Steve Sky Sounds from Events Asia and Match and Meet, and you're joining me here today on the Viah Rishte show. And this show we'll be talking about weddings, how they were over the years, what's involved with weddings, and also Rishte as well. Rishte is just not a Rishte. It's not just about a boy and girl. It's what's involved in Rishte, about the two compatibility. And with me is Jessica. Jessica. Yes. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜੈਸਕੋ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਸਟੀਵ ਸਕਾਈ ਸਾਊਂਡਸ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਐਂਡ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਮੈਚ ਐਂਡ ਮੀਟ ਵਿਦ ਇਵੈਂਟਸ ਏਸ਼ੀਆ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਲੈਣੇ ਆ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਵੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵਿਆਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਕਿੱਦਾਂ ਮੀਟ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਅੱਜ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਆਨਸਰ ਦਿਓ That's right. So every Mondays we'll be here from 7 p.m. and do join us. And so weddings, Jess, weddings, we've come a long way. We certainly have. So ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਵਿਆਹ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਵਿਆਹ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕੱਲੀ ਜਨੇਤ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ I remember. So I remember. ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਅੱਜ ਸ਼ੁਰੂ ਉੱਥੇ ਕਰੀਏ ਸ਼ੋਅ ਆਪਣਾ ਤੇ ਕਿਉਂ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਇਕੱਲੇ ਬੰਦੇ ਸਟੀਵ why? Wow. So yes, just ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਯਾਦ ਆ in the early 80s was a little kipper in them days. ਉਦੋਂ ਹਾਂਜੀ ਬੰਦੇ ਸਿਰਫ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬੁੜੀਆਂ ਘਰੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਤਾਂ ਪਾਰਟੀ ਸ਼ਾਰਟੀ ਬੰਦੇ ਕਰਕੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਘਰ ਨੂੰ ਬੁੜੀਆਂ ਘਰੇ ਹੀ ਗਿੱਧਾ ਗੁੱਧਾ ਜੈਸ ਪਾ ਲੈਂਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਐਂਡ ਯੂ ਨੋ ਵਾਟ ਉਦੋਂ ਜੈਸ ਇੰਨੇ ਖਰਚੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦੇ the weddings in them days long time ago. ਹਾਂਜੀ ਖਰਚੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨੀ ਤਨਖਾਹਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜੌਬਾਂ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਘੱਟ ਮਿਲਦੀਆਂ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਇੰਨਾ ਵਾਲਾ ਲੂਸ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ ਸਿੰਪਲ ਵਿਆਹ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਜੈਸ ਘਰੋਂ ਪਤੀਲੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਘਰੋਂ ਰੋਟੀ I remember ਚਿਕਨ ਲੈਮ ਥੋੜੇ ਪਕੌੜੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪੀਨਟਸ and crisps ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪੀ ਲੈਂਦੇ ਸੀ and those peanuts and crisps have still carried on till today. They have, indeed. ਸਾਰੇ it's the normal snack ਜਿਹੜੇ ਵਿਆਹਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਆ but yes ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਵੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿਆਹ ਜਿਹੜੇ ਆ ਤੇ ਪਿਛਲੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਮਾਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿੰਨਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੋਇਆ ਆ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅਸੀਂ ਕੋਲਸ ਲੈਣੇ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਕਿਉਂ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਚੇਂਜ ਹੋਇਆ also ਜਿਸ ਆਪਣੇ ਵਿਆਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਹੁਣ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਜਸਟ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਏ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵਾਓ ਰਿਸ਼ਤੇ ਪਹਿਲੋਂ ਸਟੀਵ ਇਹ ਗੱਲ ਇਹ ਹੋਈ ਆ ਵਿਆਹ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੋਂ ਜੋੜੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ absolutely ਜੋੜੀ ਚਾਹੀਦੀ ਤੇ ਜੋੜੀ ਜੋ ਪਹਿਲੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਇਹ ਹੋਈ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮੈਚ ਐਂਡ ਮੀਟ ਆ ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕੁੜੀਆਂ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਫੁੱਲ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੋਊਗੀ ਅਸੀਂ ਹਾਂਜੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਅਸੀਂ ਵਿਆਹ ਦਾ ਵੀ ਸਾਰਾ A to Z ਵੀ ਮੈਂ ਹੀ ਕਰਦਾ ਸਾਡੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈਗੀ ਆ ਵਿਆਹਾਂ ਦੀ ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਉਂਦੇ ਆ ਪਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਜਿਸ ਬਹੁਤ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਏ ਓਵਰ ਦ ਈਅਰਸ ਬਹੁਤ ਚੇਂਜਿਸ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਥਿੰਕ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਡਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਚੋਇਸਿਸ ਨਾ ਸੀ ਚੋਇਸ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਇਟਸ ਅ ਪਰਫੈਕਟ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆਮ ਗੋਇੰ ਟੂ ਗਿਵ ਯੂ ਨਾਓ ਸਟੀਵ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਡੈਡੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੰਮੀ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਕਹਿੰਦਾ ਫੋਟੋ ਸੀਗੀ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪਸੰਦ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਡਿਡ ਯੂ ਮੀਟ ਹਰ ਡਿਡ ਹੀ ਨੋ ਕਹਿੰਦਾ ਉੱਥੇ ਫੇਰਿਆਂ ਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਬਿਠਾਲ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ ਵਾਓ ਝੁੰਡ ਕੱਢਿਆ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖੀ ਸੀ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਕੌਣ ਹੈ that's how it used to be just back in them days it used to be do you know what
this is the lady. ਉਦੋਂ ਮਾਪੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਹੀ ਵਿਚੋਲਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਮਗਰੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਵਿਆਹ ਦੇ ਦਿਨ. She was 16, 17 when she was married. ਅੱਜ 16 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦਾ ਵਿਆਹ ਕਰ ਦੋ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸੁਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਵਿਆਹ ਕੀ ਆ ਕੀ ਨਹੀਂ. They just want the party. Party was party ਆ DJ. ਜਾਗੋ ਪਾਰਟੀ ਕਰਨੀ, ਪ੍ਰੀ ਵੈਡਿੰਗ ਪਾਰਟੀ ਕਰਨੀ, ਢੋਲ ਪਲੇਅਰਸ, ਵਿਆਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਰਚੇ ਕਿੰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਹਨਾ. So even Rishte, just we touched on Rishte, even with Rishtes, in English they call matchmaking, there's many options available today. There's the online platforms and there's also matchmakers, but can I sincerely say there is a big difference between online and matchmakers. Matchmakers are a lovely word and a lovely way, Jess, of saying bachole. Bachole. ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਚੋਲੇ ਬਣਾਂਗੇ. Matchmaker ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ. ਸਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਰੈਡੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕਰਾਂਗੇ. ਤੁਸੀਂ ਕੁੜੀ ਮੁੰਡੇ ਆਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰੋ. ਰਜਿਸਟਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲਵਾਂਗੇ. ਕੁੜੀ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲਓਗੇ. ਜੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਅਸੀਂ ਜੋੜ ਸਕਦੇ, ਅਸੀਂ ਜੋੜਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੀ ਜੋੜੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ. ਸੋ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਮੈਂ ਜਿਸ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦੇਵਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਆਨਲਾਈਨ ਹਾਂਜੀ ਪਲੇਟਫਾਰਮਸ ਦੇਰਸ ਮੈਨੀ ਬਹੁਤ ਸਾਈਟਸ ਆ ਆਨਲਾਈਨ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਦੇ ਦਿਓ ਨਾਂ ਦੇ ਦਿਓ ਫੋਟੋ ਪਾ ਦਿਓ ਐਂਡ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੈਲੀਫੋਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆਨਲਾਈਨ ਬਟ ਡੂ ਯੂ ਨੋ ਵਾਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਤਰਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੈ ਆਨਲਾਈਨ ਬਿਕਾਜ਼ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੁੰਡਾ ਦੇਖਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁੜੀ ਦੇਖੀ ਆ ਸੇਫਟੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕੋਈ ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਸ ਕਈ ਲੋਕੀ ਆਪਣਾ ਸਹੀ ਨਾਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ ਆਨਲਾਈਨ ਸਹੀ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ ਨਾ ਤਾਂ ਕੀ ਦੱਸਣਾ ਫੋਟੋ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਪਾਉਂਦੇ ਹੈਨਾ ਐਂਡ ਸਾਡੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਗਾਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਆ ਆਨਲਾਈਨ ਮੈਨੂੰ ਇਹੀ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਆਹ ਮੈਚ ਮੇਕਿੰਗ ਦਾ ਜੈਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ 36 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਵੈਡਿੰਗ ਇੰਡਸਟਰੀਜ਼ ਜਿੱਦਾਂ ਐਂਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹੀ ਕੰਮ ਤਾਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਦਿਸ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੇਫਟੀ ਕਿੱਥੇ ਆ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿਸ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਓਲਡ ਫੈਸ਼ਨ ਵਾਈ ਵਿਚੋਲਾ ਸਟਾਈਲ ਬਟ ਇਨ ਦ ਮਾਡਰਨ ਵਾਈ ਕਿਉਂਕਿ both just it's very important to know the boy, to know the girl. What makes a successful marriage? What makes a successful marriage? What makes a successful relationship? Should we bounce that to our listeners? I think so. So ਆਪਣੇ ਅਸੀਂ ਇਹੀ question ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਆ what makes a successful relationship? Is it online or is it bachole? And Punjabi, yes. ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮੈਰਿਜ ਵਿੱਚ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਆਨਲਾਈਨ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਬਚੋਲੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਕਿਹੜਾ ਬੈਸਟ ਆ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨੰਬਰ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਲੱਗਾ ਆ ਕਰੋ ਫੋਨ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਂਝੀ ਲੈਂਦੇ ਆ listen to our viewers if they tuned in as well with you see just being a matchmaker, it's not a magic wand. It's not easy. No. First of all, what we do, putting a successful marriage together, is sitting down with our members. It's getting to know the personality, the energy, the mindset. Well, ਅਸੀਂ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ personality ਕੀ ਆ your likes, dislikes, your interest, your hobbies. That's what we match. Not online, not just the age. ਕਈ ਲੋਕੀ ਸੋਚਦੇ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਦੀ ਉਮਰ 32 ਸਾਲ ਦੀ ਆ ਕੁੜੀ ਦੀ 31 ਸਾਲ ਦੀ ਆ ਜੋੜ ਦੋ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਦੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਇਦਾਂ ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਆਫਿਸਿਸ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਠਾਲ ਕੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਐਟਮੋਸਫੀਅਰ ਆ ਰੂਮ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਬਣਾਇਆ ਆ ਸਟੀਵ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੋਗੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੀਟ ਕਰਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ
ਬਿਕਾਜ਼ ਪਤਾ ਕੀ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਮੁੰਡਾ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਕੀ ਆ, ਕੰਮ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਉਹਦੀ ਬੋਲਬਾਣੀ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹ ਗੁਣ ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਗੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਇਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਖਿਆਲ ਮਿਲਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। ਦੈਟਸ what I think makes a successful marriage. So viewers ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਹੁਣ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਆ, what makes a successful marriage or a relationship? Weddings, yes, we have come a long way, haven't we? We have, yes. So ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਪਹਿਲੋਂ 5 ਜਾਣੇ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, 5 ਬੰਦੇ। Wow, yeah. ਤਾਂ ਹੁਣ 500 ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ। It's all about ਕਿੰਨਾ ਚੇਂਜ ਹੋਇਆ ਆ, ਖਰਚੇ ਕਿੰਨੇ ਵਧੇ ਆ, ਇਹ ਖਰਚੇ ਘਟਾਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਜਾਂ ਵਧਾਈ ਜਾਓ, ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੀ ਜਾਓ, ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਤਾਂ ਮੁੱਕਣੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਪਹਿਲੋਂ ਜਾਗੋ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਮਾਈਆਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਵਿਆਹ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀਕ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਪਾਰਟੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਆਣੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਗਾਂ ਦੀ ਗਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਪਰ ਜਿੰਨਾ ਇਟ ਇਜ਼। ਸੋ ਅਸੀਂ ਆਲਸੋ ਇਸ ਐਂਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਲਈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਪੈਕੇਜ ਡੀਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਟੀਵ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਨੇ ਸੈਟਅਪ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, he does all the I put the whole wedding together from beginning to end, whatever's needed for weddings. I've seen it all. ਵਿਆਹਾਂ ਦਾ ਕਾਰਡ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਐਂਡ ਤੱਕ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਾਗੋ ਲਈ ਚਾਹੀਦਾ, ਵਿਆਹਾਂ ਲਈ, ਪਾਰਟੀਜ਼, anything you want for a wedding, Steve's got it all. Even helicopters. Oh God, yeah. With helicopters as well. That's very famous today. So, talking about limousines, cars, everything. जो भी तानु चाहिदा, कोई somebody wants something different, वो भी इसी का साथ है. And if also abroad weddings as well. Abroad weddings. वो भी बहुत चले हैं होना ना. Yeah. ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ। ਹਾਂਜੀ। But talking about weddings, just ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ, back in them days 5 ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਚਲੋ 10 ਹੋ ਗਏ, ਫਿਰ 15 ਹੋ ਗਏ, 20 ਹੋ ਗਏ, ਫਿਰ ladies ਵੀ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ। I'm talking about the early 80s now, so how weddings were then in the early 80s, and then ladies used to go, then there used to be a little band, ਉਦੋਂ band ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ keyboard, ਢੋਲਕੀ, ਛਣੇ, and ਉਦੋਂ choices just ਖਾਣੇ ਦੀਆਂ। Let's talk about the ਖਾਣਾ ਇੰਨਾ ਨਾ ਸੀ ਹੁੰਦਾ ਉਦੋਂ। ਨਾ, ਘਰੋਂ ਬਣਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਪਤੀਲਿਆਂ 'ਚ ਪਤੀਲੇ, ਦਾਲ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਇੱਕ ਸਬਜ਼ੀ, ਇੱਕ chicken and ਰੋਟੀਆਂ। How long do you reckon it took them ladies to cook them ਰੋਟੀਆਂ? 2-3 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ, ਹਨਾ। Wow, a lot of ਰੋਟੀਆਂ। A lot of ਰੋਟੀਆਂ, but that was what it was in those days। ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਘਰੋਂ ਹੀ ਬਣਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਤੇ ਘਰੋਂ ਬਣਾ ਕੇ ਵਰਤਾਉਣਾ ਵੀ ਆਪ। never had waiters. I remember it wasn't self service। ਉਦੋਂ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਘਰ ਦੇ ਕਰਦੇ ਆਪੇ ਵਰਤਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਲਾਈਨਾਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ। just they should be passing the trays down। so we've come a long way। we've got a caller। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹੈਲੋ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਭਾਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਸ਼ੋਅ ਦੇਖਿਆ, ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਅੱਜ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਪਹਿਲੇ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੈਗਾ। ਆ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੋਅ ਆ ਭਾਜੀ। ਹੈ ਆ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੋਅ ਆ ਸਾਡਾ। ਐਵਰੀ ਮੰਡੇਜ਼ ਹੋਗਾ 7 ਵਜੇ, ਵਿਆਹ ਐਂਡ ਰਿਸ਼ਤੇ ਸ਼ੋਅ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਕੀ ਦੱਸਣਾ ਪਏਗਾ? ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਣਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ। ਇਟਸ ਅ ਲੇਡੀ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀ? ਬੇਟੇ, ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਡਿਵੋਰਸ ਹੋਇਆ ਦਾ, ਕੁੜੀ ਕਰੈਕਟਰਲੈਸ ਸੀਗੀ ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨੇ ਡਿਵੋਰਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਮੁੰਡੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੁੜੀ ਚੰਗੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਵਿਆਹ ਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ ਨੂੰ ਕੋਲ ਕਰ ਲਿਓ, ਸਾਡੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਲਿਓ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਾਂਗੇ, ਕਰਾਂਗੇ, ਜ਼ਰੂਰ ਮਦਦ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ।
ਨਹੀਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋਗੇ, ਨਹੀਂ। ਇੰਡੀਆ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇਖਣੀਆਂ ਹੋਵੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਕਲੇ ਯੂਕੇ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਐਂਡ ਕੁੜੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਕਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯੂਕੇ 'ਚ ਹੋਣਾ ਪੈਣਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਵੀ ਆਏ ਆ ਜਾਂ ਇੱਥੇ ਦੇ ਜਾਮ ਪਾ ਲਿਆ, ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਕਲੇ Okay. ਯੂਕੇ ਓਨਲੀ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝ ਗਈ ਹਾਂ, ਪਰ ਕੁੜੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਹੋਏਗੀ ਨਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦੀ ਉਮਰ ਹੈਗੀ ਹੈ 42। ਹਾਂਜੀ ਹਲੇ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਬੋਇਜ਼ 42 ਹੈ। ਜ਼ਰੂਰ ਠੀਕ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਆਪਣੇ ਕਰ ਲਿਓ, ਸਾਡਾ ਅਤਾ ਪਤਾ ਲੈ ਲਿਓ ਸਟੂਡੀਓ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ 'ਚ ਹੈਗੇ ਆ, ਕਰਾਂਗੇ ਮਦਦ। ਅੱਛਾ Thank ਤੇ you. ਕੁੜੀ ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ, ਕੁੜੀ ਚੰਗੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਇਹਨੇ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਆਖਣਾ ਬਈ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਚੱਲੀ ਆ ਤੇ ਆਪ ਤੁਰੀ ਫਿਰ ਹੋਰ ਪਾਸੇ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨੇ ਐਸਾ ਕੀਤਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਦਾਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮੈਂਬਰ ਆ, ਮੁੰਡੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਕੁੜੀਆਂ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਕੱਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਦਫ਼ਤਰ ਬਣਿਆ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਤਾ ਪਤਾ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ, ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਲਾਇਸੈਂਸ, ਆਈਡੈਂਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ, ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਦੇਖ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਣ ਕੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਕੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਈਂਡ ਸੈਟ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਢੰਗ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕੱਲੀ ਚੀਜ਼ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਖਿਆਲ ਮਿਲਾਉਂਦੇ ਆ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ। ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ 30 ਸਾਲ ਦਾ ਮੁੰਡਾ 32 ਸਾਲ ਦੀ ਕੁੜੀ, ਜਾਂ 32 ਸਾਲ ਦਾ ਮੁੰਡਾ 30 ਸਾਲ ਦੀ ਕੁੜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦਿਓ, ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਖਿਆਲ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਗੁਣ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਚ ਕਰਕੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਆਪਣੇ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਾਂਜੀ ਓਕੇ ਯਾ ਹਾਂ, ਉਹ ਕਈ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ, ਫਿਰ ਸੋਚਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈਗਾ। ਹੁਣ ਬੇਟਾ ਹੈਗਾ ਬੇਟਾ ਕੀਤਾ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਅੱਜ ਕੱਲ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਦੇਖਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਖਿਆਲ ਮਿਲਦੇ ਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਕੰਪੈਟੀਬਿਲਿਟੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਕੁੜੀ ਦੀ। ਯੈਸ ਤੇ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਹਾਈਟ ਹੈਗੀ ਹੈ 6 ਦੇ ਨੇੜੇ ਆ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਸਮਾਰਟ ਹੈ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਹਾਂ ਕਲੀਨ ਸ਼ੇਵ ਹੈ। ਵਾਓ ਹਾਂ Very ਤੁਸੀਂ good. ਦੇਖ ਕੇ ਆਖੋਗੇ ਵਾਕਿਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਮੁੰਡਾ। ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਿਓ, ਸਟੂਡੀਓ ਤੇ ਕੋਲ ਕਰ ਲਿਓ, ਸਾਡਾ ਅਤਾ ਪਤਾ ਲੈ ਲਿਓ, ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਾਂਗੇ, ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮਦਦ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਊ ਮਚ ਚਾਰਜਸ? ਉਹ ਕੋਈ ਚਾਰਜ ਕਰੋਗੇ? ਹਾਂਜੀ ਸਾਡੇ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਫੀਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਪੈਕੇਜਸ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ, ਪਰ ਉਹ ਫਿਰ ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹ ਦੱਸਾਂਗੇ ਸਾਰਾ। ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪਤਾ ਆ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ। And also just we'll talk about why breakups as well. Also like breakups ਕਾਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦ ਮੁੰਡੇ ਐਂਡ ਕੁੜੀ ਦੇ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ, ਭਾਂਡੇ ਤਾਂ ਖੜਕਣੇ ਆ, ਜਦ ਭਾਂਡੇ ਖੜਕਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਜਾ। ਮੇਰਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਬੇਟਾ, ਮੇਰਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ। ਹਾਂਜੀ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਨਾ ਡਰਿੰਕ ਕਰਦਾ ਨਾ ਕੁਛ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਵਧੀਆ, ਹਾਂ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਨਾਈਸ ਮੁੰਡਾ ਮੇਰਾ। ਹਾਂਜੀ 3 ਡਾਟਰ 1 ਸਨ ਹੈ। ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਮੇਰੀ ਕੈਨੇਡਾ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, 2 ਮੇਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਆ, ਕਰਾਂਗੇ ਜ਼ਰੂਰ। ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਸਾਡਾ ਲੈ ਲਿਓ, ਆਪਣੇ ਇੱਥੋਂ ਸਟੂਡੀਓ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਅਤਾ ਪਤਾ। ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਤੋਂ ਕਾਲ ਕਰਾਂ? ਹਾਂਜੀ ਇਹਨੀ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਸਾਡਾ ਅਤਾ ਪਤਾ ਸਟੂਡੀਓ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਮੁੜ ਕੇ ਆਂਟੀ ਜੀ ਫੋਨ ਕਰਿਓ ਸਟੂਡੀਓ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਦੇਣੀ ਸਾਡੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ। ਹੁਣ ਕਦੋਂ ਕਰਾਂ? ਹੁਣ ਕਰਾਂ ਕਿ ਕਿਸ ਦਿਨ ਕਰਾਂ? ਹਾਂਜੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਮੁੜ ਕੇ ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਸਟੂਡੀਓ ਵਾਲਾ ਕਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਫਿਰ ਸਟੂਡੀਓ ਵਾਲਾ ਉਹੀ ਆ ਆਂਟੀ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੀ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਚੱਕ ਲੈਣਾ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਅ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। Thank you. So that's an interesting one. Coming back to Rishte, Jess, what's been happening for years? Okay, I'll throw that at you, Jess. What makes a successful relationship? What makes an unsuccessful? Why are there breakups? Trust. Yeah. Trust. Many factors.
breakups ਕਾਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪਾਂਡੇ ਕਾਤੇ ਖੜਕਦੇ ਆ controlling is another big one. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜੋ ਹੋਰ ਇੱਕ ਦੱਸਾਂ what I've seen over the years 36 years I've been in the industry. I've done loads of weddings, hence wedding planner today. Also having an entertainment company, and now this is why I became a matchmaker. Not an online platform. They don't work. No. You could have your photo on there for years. You could have it. Yeah. You know, it's not the same as what we do. We actually sit you down, talk to you, bring you into our offices, in the comfort of our offices, make you feel comfortable, talk to you, both you boy and girl, bring you together, and that's how we go forward. That it's very important to get to know the member. Personalities, likes, dislikes, interest, hobbies. It's very important. Then we've got so many on our database, then we can start matching, like this guy's personality is like this, he will match successfully with her. That's how it works. Now what I've noticed over the years, Jess, is, and I've seen it myself, see, like that era, that generation, jad ਇੱਥੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜੰਮ ਪਾ ਲਿਆ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ, when they started going to colleges, universities, they started meeting one another. The good old fashioned way, jad ਪਚੋਲੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਨਾ, they used to say ਮੁੰਡਾ ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੁੜੀ ਇਦਾਂ ਦੀ. It was quite basics in them days. A lot of them, there was a very high percentage that did work successfully. Over years, many years later, became choices, different personalities, different lifestyles. Now, this is what I'm coming down to, is when boys and girls had that freedom and different lifestyles and different mindsets and different personalities, when boys and girls started to get to know one another, it was a friendship. Let's get to know one another. No, but Steve, I don't agree with that. ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਸੀ ਵਿਆਹ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰਨੇ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦਿੰਦੇ. No, I'm talking about nowadays. Yeah, that's what I'm saying. Yeah. ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲਣ ਦਿੰਦੇ. But ਅੱਜ ਕੱਲ, like me, for example, I wasn't allowed to go to uni. I wasn't allowed to go to college. That's what I'm referring to, Jess. ਮੈਨੂੰ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਨੇ, ਵੀ ਤੂੰ ਜਾਣ, ਕੁੜੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਕਾਲਜ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ it was in their minds, it was their mindset. ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਇਹਦੀ ਕੁੜੀ ਕਾਲਜ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਕੁੜੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. So I never had that freedom. I was just stuck in a shop. Yeah. No, that's what I mean. So Jess, so many years later, when boys and girls were at colleges and unis, at universities and a bit later than unis, they rushed in. You know, have you ever heard that saying, only fools rush in? When they rushed in, they never got to know the personalities. They never got to know the mindsets. You only got to know somebody after you got married. Yeah. You weren't allowed to contact them. No, I'm talking about modern generation now. Yeah, but that's what I'm saying. You're talking about today. I'm talking about the past. Yes. ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਸਿਆਣੇ, I was going to say listeners, viewers, ਉਹ ਆਪਣਾ ਸੋਚਦੇ ਹੋਣੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਵਿਆਹ ਹੋਏ ਸੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਦਾਂ ਸੀ. Everybody's talking now, right now, thinking my wedding was like this, my wedding was like that. But ਅੱਜ ਕੱਲ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਚੇਂਜ ਹੋਇਆ. ਟੈਲੀਫੋਨ ਹੈਗੇ ਆ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ, then they tell their parents, ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੁੜੀ ਦੇਖੀ ਆ, ਵੀ you know, we're happy to get married. But before you wasn't allowed to do that. You was told, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤੇਰੇ ਮਾਪੇ ਨੂੰ ਵੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹਨਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਆਹ ਹੋਣਾ, ਇੱਥੇ ਹੋਣਾ. You can't say no. ਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨ ਦਿੰਦੇ, ਹੈਨਾ? Absolutely. And you see, back in the olden days, you just get on with it. Get on with it. But coming to the newer age, what I was talking about, Jess, when we can say, hence the saying, when fools rush in, when boys they don't get to know the girls don't get to know the boys, and then they become friends, they carry on for years and years.
ਜਦ ਭਾਂਡੇ ਖੜਕਣਾ ਪੈਂਦੇ ਆ, when the argument starts, that's when they realize we're not compatible. So in Rishte, doing matchmaking, what I do, it's very, very, very extremely important to get to know the boy and get to know the girl, because what binds two people together is personality, is energy, is mindsets. It's like, I'll give you another scenario now. Just if you picture this, you've randomly gone somewhere in a room with, first time you've ever gone somewhere, and there's about 10 different people. You're only going to click with probably 2 or 3, because your mindset, energy and personality is compatible with that 2 or 3. The others will be probably loud and you get what I mean? ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ. So again, let's ask the listeners, ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਵਿਚਾਰ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਈ ਬਣਦੇ ਆ, ਕਈ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ, ਕਈਆਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋੜ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ, ਕਈਆਂ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਕਾਹਤੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ. So ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਵੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਈਆਂ ਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਿਰੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਤੇ ਕਈਆਂ ਦੇ ਚੜ੍ਹ ਜਾਂਦੇ ਤੇ it's a difficult one, I know, Steve. It is. Marriage is a very, very difficult topic. But you know what? Would you say, you know, Asian weddings are loud, isn't it? Yeah. Wow. So ਪਹਿਲਾਂ ਇਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਚਾਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਵਿਚੋਲੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਕੰਬਲ ਮਿਲਣਾ, ਸਾਨੂੰ ਮੁੰਦੀਆਂ ਮਿਲਣੀਆਂ, ਸਾਨੂੰ ਚੈਨਾਂ ਮਿਲਣੀਆਂ. ਸੋ ਉਸ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਤਾਂ ਵਿਚੋਲੇ ਹਵਾ ਵਾਂਗੜ ਫਿਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਇੱਧਰ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰੀਏ, ਉੱਧਰ ਵੀ ਕਰੀਏ, ਮੁੰਦੀ ਮਿਲਣੀ ਆ, ਉਹ ਸ਼ੋਅ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜਦ ਨਾ ਵੀਡੀਓ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਫਿਲਮ ਬਣਾਉਣੀ, ਜਦ ਨਾ ਉਦੋਂ ਹਾੜ ਹੂੜ ਮਿਲਣੀਆਂ ਮੁਲਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ, ਜਦ ਵਿਚੋਲੇ ਨੂੰ ਮੁੰਦੀ ਤਾਂ ਮਾਮਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਐਨ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਮੁੰਦੀਆਂ ਪਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਵਿਚੋਲੇ ਤਾਂ ਐਨ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੜ ਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਮੁੰਦੀ ਪਈ ਆ ਮੈਨੂੰ. ਹੁਣ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋਗੇ? I don't know. ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵਿਚੋਲਾ. It's all either online or matchmaking companies. And we do have a caller. Oh, come on then. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, good evening. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, good evening. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜਸਨ ਜੀ. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ. ਹਾਂਜੀ, ਆਹ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰੱਖਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਉਂ ਕਰਨੇ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ. ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਨਾ ਨੈਚੁਰਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਟੁੱਟਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੁਦਰਤੀ ਸਿਧਾਂਤਾਂ ਤੋਂ, ਮਨੁੱਖ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਟੁੱਟਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਤਿਵੇਂ ਤਿਵੇਂ ਇਹ ਤਰੇੜਾਂ ਵੱਧਦੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ. ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਪੱਖ ਲੈ ਲਓ, ਅਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖਿਲਵਾੜ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਨੁਕਸਾਨ ਆ ਰਹੇ. ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਰਿਸ਼ਤੇ ਪੱਕੇ ਸੀ ਨਾ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੁਦਰਤੀ ਨਿਯਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਰੱਖਦੇ ਸੀ ਕਿ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਜੋੜੀ ਬਣਾਈ ਆ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਪਾਰ ਲਾਉਣੀ ਆ. ਬਿਲਕੁਲ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਬੰਧਨ 'ਚ ਵੱਜ ਗਏ ਹਾਂ, ਲੱਖ ਝਗੜੀਏ, ਲੱਖ ਲੜੀਏ, ਪਰ ਡਿਵੋਰਸ ਤੱਕ, ਛੱਡ ਛਡਾ ਤੱਕ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਂਦੀ ਨਾ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਆਂ 'ਚ. ਪਹਿਲਿਆਂ ਵੇਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵਿਆਹਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਲਈਏ, ਮੈਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਇਕੱਠੇ ਬੈਠੀਆਂ ਹੁਣ, ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨਹੀਂ ਗਿਆ. ਅੱਛਾ, ਆਪਸ਼ਨ ਸੀਗੀ ਕਿ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਆਓ. ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਵੇਖ ਕੇ ਆਏ, ਉਹ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਤੇ ਹੈ. ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਕੋਲ ਵੀ ਆਪਸ਼ਨ ਸੀਗੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਠਾਕਾ ਵੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਲੱਗਾ ਤੇ ਐਲਬਮਸ ਵੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਬਣ ਗਈਆਂ. ਮੇਰੀ ਉਹਨਾਂ ਘਰ ਚਲੀ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਧਰ ਆਈ ਤੇ ਮੈਂ ਦੇਖ ਲਿਆ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਫਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਸਾਡਾ ਵਿਆਹ. ਕਿਹੜੇ ਸਾਲ ਦੀ ਵੀ ਸੁਣ ਲਓ ਭਾਜੀ, ਕਿਹੜੇ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਹੜੇ ਸਾਲ 'ਚ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ, 2000 ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤੀ ਪੁਰਾਣੀ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ. ਅੱਛਾ ਜੀ, ਫਿਰ ਹੋਇਆ ਸਾਡਾ ਵਿਆਹ. ਅੱਛਾ ਜੀ, ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਖਤਮ ਹੋ ਚੱਲੀ. ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਲਾਲਚ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵਿਆਹੇ ਗਏ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ. ਵਿਆਹ ਤੋਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬੀਤਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਮਿੱਟੀ ਪੁੱਟਣ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਮੂੰਹ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ. ਇਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸੀ, 23 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਲੜੇ ਆਪਾਂ ਦੋਵੇਂ. ਵਾਓ, ਦੈਟਸ ਨਾਈਸ, ਦੈਟਸ ਗੁੱਡ. ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਈ, ਮਾਰ ਕਿੱਦਾਂ ਰੱਖਿਆ, ਹੋ ਵੀ ਜਾਵੇ, ਕਦੀ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਇੱਕ ਜਣਾ ਬੋਲ ਲੈਂਦਾ, ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਚੰਗੇ ਭਲੇ. ਤਾਂ ਭਾਜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ ਹਾਲਾਤ ਕਿਉਂ ਅਨਕਾਤੇ, ਜਿਹੜਾ ਟੌਪਿਕ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਕਾਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆ ਕਿ ਦੇਖੋ ਸਟੱਡੀ ਲੈਵਲ ਬਹੁਤ ਹਾਈ ਹੋ ਗਿਆ, ਨੰਬਰ 1. ਨੰਬਰ 2 ਹੈਗਾ ਵਾ ਕਿ ਬੱਚੇ ਸੋਚਦੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਭ ਕੁਝ ਵਾਂ,
ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ, ਸਾਡੀ ਲਾਈਫ ਆ, ਸਾਡਾ ਫਿਊਚਰ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦ ਤੱਕ ਇਹ ਗੱਲ ਖਾਣੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਫਿਊਚਰ ਨੂੰ ਬਰਾਈਟ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੰਮ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਲਿਜਾਉਣ ਵਾਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਪੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਪੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰ ਲਓ। ਜੇ ਘਰ 'ਚ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਕੁੜੀ ਦੇ ਦੇਖ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਜਾਣ, ਉਹਨੂੰ ਸਹੁਰਿਆਂ ਤੇ ਛੱਡ ਦੇ। ਜੇ ਕੁੜੀ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟੱਡੀ ਹੈ, ਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖ ਕਿ ਜੀਵਨ ਸਾਥੀ ਦਾ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਸਥਾਨ ਆ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ, ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲ ਦੇ। ਮੁੰਡਾ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲ ਦੇ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਹੈ, ਫੇਰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਹੋਵੇ। ਹੁਣ ਤੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਤੇ ਮੈਂ ਕੌਣ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਛਾਪ ਪਾ ਲਈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਪਾ ਲਈ, ਤੂੰ ਕੋਈ ਲੀੜੇ ਲਾ ਲਈ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਲਾ ਲਈ। ਇਹ ਲੜਾਈਆਂ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਓ ਹੱਥੋਂ ਹਾਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਡਿਵੋਰਸ ਹੁੰਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ। ਉਹ ਗੱਡੀ 'ਚ ਬੈਠਾ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਮੇਰੀ ਵੇਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ, ਮੈਂ ਵੀ ਤਾਂ ਜੌਬ ਕਰਦੀ। ਵੈਸੇ ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲਾਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਫਿਰ ਪਛਤਾਉਂਦੀਆਂ, ਮੁੰਡੇ ਵੀ ਪਛਤਾਉਂਦੇ, ਕੁੜੀਆਂ ਵੀ ਪਛਤਾਉਂਦੀਆਂ। ਜਦੋਂ ਡਿਵੋਰਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੀਆਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਲਾਈਫ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ। ਪਹਿਲਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਥੱਲੇ ਹੋ ਕੇ ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਭਾਣੇ 'ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਬਤੀਤ ਕਰਨਾ ਸਿੱਖ ਲਓ। ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ, ਇੱਕ ਤੇ ਛੱਡੋ, ਜੇ ਲੱਖ ਇਸਤਰੀਆਂ ਭੋਗ ਕਰੇ ਨਵਖੰਡ ਰਾਜਕੁਮਾਰ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਨਾ ਤੇ ਇੱਕ ਔਰਤ ਤੇ ਜਿਹਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਟੇਕਿਆ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖਾਂ ਜਨਾਨੀਆਂ ਨਾਲ ਚਲਾ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਦੀ ਸੰਤੁਸ਼ਟੀ ਨਹੀਂ ਪਾਵੇਗਾ। ਜਿਹਨੂੰ ਸੰਤੁਸ਼ਟੀ ਮਿਲਣੀ ਹੈ ਇੱਕੋ ਹੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਨਾਲ ਮਿਲਣੀ ਆ ਬਸ। ਫਿਰ ਕਿਸ ਔਰਤ ਨੂੰ ਸੰਤੁਸ਼ਟੀ ਮਿਲਣੀ, ਇੱਕ ਹੀ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਣੀ। ਇਹ ਗੱਲ ਪੱਲੇ ਬੰਨ ਲਵੇ ਪੂਰਾ ਜਗਤ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਫੈਸਲਾ। ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਆ। ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਭਾਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਤੁਹਾਡਾ ਫੋਨ ਕਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਿਆ, ਮੈਂ ਬੈਠਿਆ ਉੱਪਰ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਕਹਿੰਦੀ ਫੋਨ ਲਾ ਭੈਣ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਹਾਂਜੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੋਅ ਆ। ਹੁਣ ਐਵਰੀ ਮੰਡੇ 7 ਵਜੇ ਸਾਡਾ ਸ਼ੋਅ ਹੋਊਗਾ, ਤਾਂ ਐਵਰੀ ਵੀਕ ਵੀ ਨਵਾਂ ਤੋਂ ਨਵਾਂ ਅਸੀਂ ਟੌਪਿਕਸ ਲਿਆਵਾਂਗੇ, ਵਿਆਹ ਬਾਰੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਵਿਆਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਆਲਸੋ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਬਾਰੇ ਵੀ। ਇਹ ਐਵਰੀ ਮੰਡੇ ਸਾਡਾ ਸ਼ੋਅ ਹੋਊਗਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਭਾਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ। Interesting. Yeah. He was talking about humble. Kids are not that. Jess, what's your take on that? ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ। Okay, so ਜਿੱਦਾਂ ਭਾਜੀ ਕਹਿ ਕੇ ਗਏ ਆ, it's both sides. ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ ਦੀ ਸੁਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਤਾਂ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਤਾੜੀ ਵੀ ਆ ਨਾ, ਦੋ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਵੱਜਦੀ ਆ। ਜੈਸ, ਦੋਵਾਂ ਨਾਲ ਵੱਜਦੀ ਆ। ਤੇ ਉਹੀ ਭਾਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਇੱਕ ਬੋਲਦਾ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। but it's nice to hear ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਦੇ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। nice blessings and ਉਹ ਵੀ ਪਤਾ ਕੀ ਤਾਂ ਲੜਾਈਆਂ ਤਾਂ ਛੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਆ। we have like even weddings ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਵਿਆਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਚਲੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ about weddings, ਪਹਿਲੀਆਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਚਲੋ ਇੰਡੀਆ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਲਾ ਲਈਏ, ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਟੌਪਿਕ ਲਾ ਲਏ, ਉਦੋਂ 5 ਦਿਨ ਮੰਜੇ ਕੱਢ ਲੈਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਮੰਜੇ ਬਿਸਤਰੇ ਹਨਾ। ਦੂਰੋਂ ਆਏ ਆ, ਬਰਾਤ ਆਏ ਆ, ਚਲੋ ਵਿਆਹ ਹੋਣਾ, ਮੰਜੇ ਕੱਢੋ, ਘੜਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗਾਣੇ ਗੀਤ ਵਜਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਐਂਡ ਜਿੱਥੇ ਵਿਆਹ ਅੱਜ ਆ, what's the outline of a wedding today? It's not about the tradition, it's not about the culture, it's about who can do better than who. Yeah. ਹਨਾ, ਇਹੋ ਹੀ ਆ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੈਟਰ ਕਰਨਾ ਆ, ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਣਾ ਅੱਜ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਵਿਆਹ ਕਰਾਉਣਾ, ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਸੂਟ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ। ਬੁੜੀਆਂ ਦਾ ਤਾਂ ਆਹ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਸੂਟਾਂ ਦਾ, ਬੰਦੇ ਤਾਂ ਫੇਰ ਵੀ ਕੋਟ ਪੈਂਟ ਪਾ ਕੇ ਤੁਰ ਪੈਂਦੇ ਆ। A lot of options. Well, yeah. There's a lot of options today, and which we'll be we'll be talking all about. We've got another caller. Sat Sri Akal. Sat Sri Akal ji. Hello, Sat Sri Akal Baji. Hello, good evening. How are you? You okay? I'm absolutely great, thank you. Good. I was listening to your program. I've just obviously turned on now. Yeah. You know when you said about extended family? Yeah. ਜਦੋਂ ਸਭ ਸਹੁਰੇ interfere ਕਰਦੇ ਆ, you know, like in the girls' relationship with the boy, but the boy's got to have sense not to listen to the parents.
And then you got, you know, Nanana. ਜਿਹੜੀ ਨਨਾਨਾ ਆ ਉਹ ਇੰਟਰਫੇਅਰ ਬਹੁਤ ਕਰਦੀਆਂ ਆ So Benji, are you saying that the groom listens more to the mom, the family? Mom's boy. Has that happened in a scenario that you can? Yeah, no, it's happened to me. Oh, could you tell us a bit more? Obviously I'm British born. I'm British born, right, and my ex-partner was from Africa. Because he knew my family. Right. My chache chuche, then they knew them. My granddad. Right. And my dad said, oh, munda bochanga, this, that and the other. Not really, because he showed you true colours. My daughter died, right, when she was 10 weeks old. Oh, sorry to hear that. My daughter died at 10 weeks old. And then I said, I'll go and see I'll go and see my in-laws. And I'm in the bar with nothing. No way. So, and I'm in the bar Benji. Yeah. Benji, so when you got married, obviously you went over to live with the in-laws. Where was that, in the UK or abroad? Yeah, no, I was living in, I mean, my husband, ex-partner, didn't have the sense to buy a house. Oh. We was living with his boy. Right, okay. But and then obviously they had extended family in there. They had 5 sister-in-laws there. Each sister-in-law had 5 kids. Wow. And the kids, you know, they were so big. Okay, we're actually talking about match and meet, so we. Yeah, but. Okay, so I think the call's being dropped there. That. So ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਸੁਣਦੇ ਜਿੱਦਾਂ it's nice to hear stories, but ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਸ਼ੋਅ ਲਿਆਂਦਾ ਅੱਜ ਉਹ ਸਿਰਫ ਮੈਚ ਐਂਡ ਮੀਟ ਆ ਜਿਹੜੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਜੋੜਨੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਡਿਵੋਰਸ ਹੋਏ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪਈ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਗੱਲਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹਜੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਬਹੁਤ ਹੋਣੇ ਆ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੇ ਸਟੀਵ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨ ਬੈਠੇ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਤੋ ਐਂਡ ਇਹੀ ਅਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਆ what makes a successful rishta, what makes a successful relationship? It's definitely trust. Yeah. I think that's the major part of a marriage. Yeah. If you haven't got trust, you haven't got a marriage. Simple. There's a lot more. Trust is definitely one of them. ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਸਵਾਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ viewers ਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂਗੇ what makes a successful relationship and marriage? Yeah. So what do you think makes a... What do I think? We have got another caller. Chalo, let's go to the caller and see what one of the callers are saying. Just go. ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਹਾਂਜੀ ਪਤਾ ਕੀ ਅੱਜ ਕੱਲ ਨਾ ਹਰ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਨੱਕ ਉੱਚਾ ਹੋਵੇ ਬਸ ਆਹੀ ਆ ਹਾਂ ਇਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਾਂਜੀ ਸਾਡੇ ਆ ਕਰਦੇ ਆ ਉਤੋਂ ਉੱਚਾ ਕਰ ਉਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਰਨਾ ਮੇਰਾ ਨੱਕ ਨਾ ਥੱਲੇ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਨੱਕ ਉੱਚਾ ਕਰਾਂ ਹਾਂ ਸਹੀ ਹੈ ਹੋਰ ਕੁਝ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹਾਂਜੀ ਆਂਟੀ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਇਹੀ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਮੈਰਿਜ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਔਰ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕਸੈਸ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਟੂ ਮੇਕ ਅ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਜੋੜੀ ਦਾ ਜਦੋਂ ਵਿਆਹ ਕਰੀਦਾ ਆ ਜਦੋਂ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੈਟਲ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਐਡਵਾਈਸ ਕੀ ਦੇਵੋਗੇ ਪਤਾ ਕੀ ਅੱਜ ਕੱਲ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਸਹਾਰਦਾ ਨਹੀਂ ਬੱਚੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਸਹਾਰਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਬਸ ਆਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਡਿਵੋਰਸ ਹੁੰਦੇ ਸਹੀ ਆ ਐਂਡ ਡਿਵੋਰਸ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਕਾਹਤੇ ਆ ਕਿਉਂ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਸੁਣਦੇ ਪਤਾ ਕੀ ਲਾਈ ਲੱਗ ਬਹੁਤ ਹੈ ਬਾਹਰੋਂ ਲੋਕੀ ਵੋਟ ਚੱਕਦੇ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਐਡਵਾਈਸ ਕੀ ਦੇਵੋਗੇ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਮੈਰਿਜ ਲਈ ਵਿਆਹ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਇਸੇ ਐਡਵਾਈਸ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੁਣੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਅੱਖੀ ਦੇਖ ਕੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫੇਸ 'ਚ ਕਹੋ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗੱਲ ਉਹਦਾ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਹੋ
ਸਹੀ ਆ True. ਥੈਂਕ ਯੂ ਆਂਟੀ ਜੀ Thank you. ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਥੈਂਕ ਯੂ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਤੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰ ਨੰਬਰ ਲਓ। ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਸ਼ੋ ਹੁੰਦਾ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਰੈਡੀ ਆ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਨ ਨੂੰ And Steve? what makes a successful relationship? What makes a success between boy and girl? and the family as well. It all comes together. It does. ਹਨਾ ਹਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਪਹਿਲੀ ਲੇਡੀ ਕਹਿ ਕੇ ਗਈ ਸੀਗੇ ਵੀ ਨੜਾਨਾ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਫੇਅਰ ਕਰਦੀਆਂ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ Just can I ask you something? Yeah. Do you think Punjabis interfere and Asians interfere? Yeah. Do you think They've got a big problem with that. I think what it is, Steve. I think there's so many different scenarios. Everyone's got different lifestyles. Now, if we went back, like we started off about the 80s, in the 80s, Jess, your answer on this, was everything the same? No. Personalities in the 80s, early 80s. Everybody's happy in those days. Today, nowadays. That's what I mean. You know? Things weren't complicated, were they? No. Back in the late 70s and the early 80s. You were told who you was getting married to, whether you like it or not. But back in those days as well, maybe going forward to 1990s or something. Humble, isn't it? Yeah. People were humble. Yeah. And even in those days, like there was There weren't much arguments. Not many, no, I wouldn't say Everything was swept under the mat. If there was arguments. that. I'm talking like 30 years now, na. ਉਦੋਂ ਵੀ ਰਸਤੇ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਪਰ ਕਦੇ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਦਾਂ ਹਨਾ ਜਿੰਨਾ ਹੁਣ ਸੁਣੀਦਾ ਆ ਵੀ ਇਹਦਾ ਰਸਤਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਉਹਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਵਿਆਹ ਦੀਆਂ ਐਲਬਮਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਘਰ ਪਹੁੰਚਦੀਆਂ ਤੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਰਸਤਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ And again, we got another caller. ਪਹਿਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸੁਣ ਕੇ ਦੇਖੀਏ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ Hello, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ Hello. Hello. ਹਾਂਜੀ ਦੱਸੋ ਜੀ Hello, yeah, you were on about saying what makes marriage successful. Yeah. What's Yeah. your views on that? My views on that is that you've got to compromise. There's always Yep. got to be. I like There's got to be as a husband and wife, you do need to compromise and Absolutely. sort things out mutually. Yeah, I mean, I've been married for 36 years, Wow. and You don't sound it. and I come from a very big family, as in my in-laws as well as my family. I've got 9 Narana, sorry, and there's 2 of us. There's my husband and my deru. And we've all lived as a happy family. Lovely. You know, and sometimes you do have to give and you have to take in marriage. You can't just keep taking, but you have to give as well. For a marriage to work out, compromise is the most important thing. Absolutely. Yeah. And especially in Asian families as well. Absolutely, I agree. Benji, would you say it's you and Baji, your husband, you yeah. both are compatible mindsets and personalities? Definitely. Absolutely. I mean, I was born and bred in England and my husband came from India. So there was totally 2 different backgrounds. ways of background here. And I had to adapt myself to his needs and he had to adapt himself to my needs for a marriage to work. Wonderful. And Yeah, and I've got 2 daughters that I've just recently married off. There was a year difference. Both of my daughters have had love marriages and my marriage was arranged. Snap, same here. Yeah, so, and my daughters, they're both happily married as well. It's what our mothers or our parents teach our children is what they take with them. Yeah. Upbringing is very important. That's it. Lifestyles. Benji, like you said, compatibility and also, as you said about compromising. Definitely. See, I am a matchmaker. I matchmake. I don't run an online platform or dating sites. With matchmaking,
it's Yeah. very important, Benji, to Of course it see is, of course it is. the boy's Yeah. personality, Yeah. his hobbies, his interest, what makes him smile, what makes him tick, and then finding a similar mindset lady. Now, if at the beginning, boy and girl or male and female are Yeah. compatible, like yourself, Benji, you will learn to compromise. Of You course. will have a successful marriage because will. Benji, one thing like being in this industry 36 years, Yeah. I'm probably just a couple of years below you. And Don't put yourself down that much. no, Benji. And see, like over the years, what I've saw is Yeah. this, you know, if a male and female are Yeah. compatible, they do get on. The personalities, they're going to matches. Do you know what? Between them both, what they'll plan is a successful career. Yeah, definitely. Is definitely. Yeah. because if they're both on the same page, do you know what they want to do? They want to take over the world. They want the houses, they want the businesses, they want the cars. But if at the beginning personalities don't match, there's a clash. And if Of there's a course it clash, is. there's going to be problems. And There- problems, Benji, one problem leads to another problem. To another. And it's a continuous, vicious vicious cycle. Yes. Yeah. But you see, also what I've always taught my kids as well is my daughters especially, that if there is an argument in the house, you sort it out between yourselves. Yep. Yeah, you don't get any third party involved. Sort it between yourselves. You know, see That's- if you can sort it. You know, you are both adults. Yep. You know, you both got married. You both went round 4 times. You both did the Lama, so you know what the rituals mean. So it's trying to compromise both of them. So it's what I was taught by my parents is what I've taught my 2 girls. Lovely. You know, and I've told them that a marriage is successful. Yep. Everybody has arguments because you have to, because without arguments, marriages don't work out. Yeah. Sometimes. It's about giving and taking, Benji. That's it. That's Benji, it. can I ask you something? Where did you get married? Was it here or India? No, I got married in Birmingham in England. Oh, my wow. husband came, he got a visa and came from India in 89. 89. Wow. So Yeah. you probably had a bit of a grand wedding back in them days. They're all right. You know what? You have a big wedding, you can spend 30,000-40,000. I've done it with my 2 girls. Lovely. I got married in a community hall and I'm happy just the way my daughters Yeah, are. So, you know, money's not everything. Yeah. It's the way, it's how you're going to make marriage work. Absolutely. We were just Yeah. talking, me and Jess was previously, I don't know whether you heard it, about how weddings were in the 80s. Yes, yes. Do you remember them Yeah. days? But Yeah. the weddings then were a lot more respect, a lot more time for the guests as well. That's it, yeah. Nowadays, it's like there's so many people at the wedding, you don't even get to greet everybody. No, Like to you say, don't. you know, there's like people that walk away and you haven't even given them a mithai da dabba, then they'll talk about you because you haven't had that time with them. And you know what? It's all about the No, 360 and it was- booth. Before they used to invite a lot of Hindu, but these days they always say, we don't want, our own kids will say, we don't want that person, we've never seen her. You know, yeah, well, yeah. they might be important, so. But So would you whose say, excuse is that? Benji, weddings have come a very, very long way? They have, yeah. Yeah. But you see, in one way, I'm happy because my daughters, both of them got married and they did not want to spend a hell of a lot of money on one day on a wedding, whereas they are happy putting that money towards a property Yeah. and getting up that ladder, property ladder. So this You know- is what I'm trying to explain, that marriages, we can spend thousands and thousands of money in 4 days, and that's gone. And Gone. we're still going to get somebody coming up to us, some restaurant saying, "Ah, koi biyah si, sanu mitha nahi milya, Yeah, sanu yeah. koi dal nahi That's happened to chutney me. mili." It's You know happened what I mean? Apra ho janda kunda, ta jehde dooje log hunde a ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਕਰਨੀਆਂ ਵੀ ਸਾਡੇ Benji। ਮਿਠਾਈ ਦਾ ਡੱਬਾ ਇੰਨਾ ਬੈਟਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਵੋ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਰਹੀਏ. Do you know, Benji, I think personally, you know, when we had COVID, Yeah. all COVID weddings were the best.
They were. Wow. My nephew got married with 13 people. There you go. In the Gurdwara in Leicester. My niece got married with 23 people in the Gurdwara. Yeah. They're all married. It's all successful. No problems at all. You know, my daughter got married at the end of COVID, where we were allowed to have 250 people or something like that at that time. You know, and she's, God forbid, you know, she's happy as well, and you know, Wonderful. they continue. Benji, taking back what you said, so to Yeah. make a successful Yeah. relationship Yeah. between male, female, husband and wife is compatibility. Would you add any more to that? No, I think compatibility is the most important thing. And trust. Yeah, that's me. That's my personal opinion, and I must say that, you know, agreeing as well. You know, you have your disagreements, you have your agreements. You know, I had my mother-in-law live with me for 29 years. Wow. You know, and my mother. I didn't probably live that how many years with my own parents than I did with my mother-in-law. Oh. You know, and she only died about 2 years ago with dementia. But I lived with her for such a long time, and when she was passing away, the only people she remembered was me and my 2 daughters and my husband. You're and blessed. She forgot her own daughter. She couldn't even recognize anybody. Oh. Benji, you're blessed. You know, so it's what I give to them as well is what they will give to me. Yeah. So Benji, thank you so much Thank you for your phone. call, Benji. It's okay. been lovely speaking with you. Thank you. And Thank you very much. Take care. Thank you for your views. And please do tune in every week. We Yep. will be here 7 o'clock every Monday evening. Steve, it is nearly coming up to the end of the show. Yeah, so it's been wonderful. Again, next week we'll be bringing some more topics. ਹਾਂਜੀ yeah. So next week ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਇੱਕ ਹੋਰ ਟੌਪਿਕ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਸਟੀਵ ਅਸੀਂ ਕਵਰ ਕਰ ਲਈ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਐਵਰੀ ਵੀਕ ਅਸੀਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟੌਪਿਕ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਤੇ ਫਾਈਨਾਂਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈ ਆ ਆਪਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਫਾਈਨਾਂਸ ਵੀ ਵੈਡਿੰਗ ਦੀ ਇੰਨੇ ਖਰਚਾ ਹੁੰਦਾ ਅੱਜ ਕੱਲ ਸ਼ੋ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਬੰਦਾ ਆਪ you without money basically so ਅਸੀਂ finance ਵੀ available ਸਾਡੀ well we'll talk about that another time but that's an option weddings because they are very expensive and being in the wedding industry, like I said at the beginning of the show, Margaret Steve Sky Sounds from my company is Events Asia. We do wedding planning and matchmaking, matrimonial services. We'll be here every week on Mondays 7 p.m. and bringing you some very exciting topics about weddings. So it's a topic that's not going to be never ending, isn't it? Because every week we'll have something different for you. ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਟੋਰੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸੁਣਿਓ ਅਸੀਂ every week ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਨਵਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ so every Monday 7 p.m. on PBC, absolutely. And also we'll be bringing you a lot about Rishte, what makes a successful Rishta, why some Rishte go the other way, so we'll be taking your views as well, listening to our listeners and viewers and getting your opinions and your stories across. And Sade Ballo, it's been, time's just flew. It's gone so quick, hasn't it? Yeah, so indeed. Definitely ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਕੰਟੈਕਟ ਡਿਟੇਲਸ ਲੈ ਲਿਓ ਤੇ ਮੈਚ ਐਂਡ ਮੀਟ ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਰਸਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ and that's what we're here for, being a wedding planner and a matchmaker. I'm here to serve the entire ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਹੈ ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਆ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ. And I think it's time to near enough say our goodbyes. Been a pleasure. It's been a really good show. And we'll catch you next week. Hope you've all enjoyed it. Hope you've all enjoyed our show. It's our first show, so if there's koi galti hoi sanu maaf karna. But I think it went well. We'll see you next week, Monday 7 p.m. Do tune in, and we'll see you next Monday. Bye from me. And a big goodbye from myself. Ciao, over and out. And